Bang, gua kira lu mancing di empang. Mana ikannya, Bang? Kagak ada ini. Itu ikan melulu, Pri. Pri. Sengaja gua ngajak mancing di sini nih, Pri. Di sini aja nih kalau lu hatam, lu jago. Nih ikannya gede-gede nih, Pri. Ikan belosonya aja nih, lorengnya buset deh. Matang-matang lorengnya, coklat. Yang penting mah kalau misalnya lu dapet yang lorengnya oren, jangan lu angkat. Kenapa? Repot itu urusannya. Kenapa, Bang? Ormas itu. Repot. Nacing. Orang lagi mancing dia bengong, Bang. Dari tadi, makanya gua keganggu banget sama dia. Cing, jadi anak muda kudu gairah, Cing. Gairah. Passion kalau bahasa Inggrisnya. Cing, emosi dong. Emosi jadi anak muda mah. Energi, emosi itu gerak, Pri. Betul. Jadi energi yang digerakin. Inggris. Banyak main di Inggris lo. Pelengah-pelengok aja lo. Kudu giat. Sergap jadi anak muda mah. Bengong bae lo. Kalau kata orang-orang rumah mah, ngedangong, ngedangong. Jangan ketawa lo. Sorry cepetan lah, beli ban lah. Iya, ya udah tungguin. Pakai duit lo. Gaya hidup lo lifestyle. Bang Marco nyuruh-nyuruh mulu. Padahal mah dia bisa tuh sendiri. Nggak perlu pakai gue juga. Kan gue lagi nikmati empang. Begitu pakai duit gue lagi. Kalau siang-siang gini mah enaknya ngopi ya dah. Bener, bener Mat, enak bener ya. Ngantuk hilang. King, lu mau kemana? Gue disuruh beli umpan sama Bang Marco, udah gitu pakai duit gue lagi. Cing, lu mau-mau aja lu disuruh si Marco lu. Iya, udah kayak jongosnya lu, Cing. Cing, lu itu laki, lu itu calon imam. Ngapain lu mau disuruh si Marco? Jangan mau. Ya mau gimana, Bang? Gue takut, gue nggak berani. Yeh, si Nacing. Si Marco kan badannya krempeng. Badan lu gede begini, lawan aja. Gua kagak mau, Bang. Iya. Gitu. Lu pasti menang, Cing, lawan si Marco. Tunjukin kalau lu tuh dari India. Iyalah. Ya juga ya, Bang, ya? Lah, iyalah. Ya udah, gua nggak mau disuruh-suruh lagi, Bang. Mau dia, Bang. Bener, jangan mau. Udah, gua samperin dia dulu. Di sono. Mau aja badan gede doang. Bewok doang kayak sarang tawon, muka kayak Inspektur PJ tapi takut sama si Marco. Aye. Bewok Khairi. Si Nacing lama bener mah, gua nggak bisa mancing-mancing ini. Pri, lu mana apaan, Pri? Roti, Bang. Roti? Buat gua aja lah, ya. Bang, ya jangan dimakan. Itu olahan gua itu, campur jungtai itu. Ngomong tadi lu. Ya lu makan-makan Belum aja. bener. Belum lu. Mancing pakai jungtai. Pri, Pri. Mana tuh? Dapet kagak lu? Si Nacing lah, bener lagi lah. Ah! Bang Marco! Cing, mana umpannya? Gua nggak mau disuruh-suruh lagi sama lu, Bang. Lah, kenapa lu? Lu bukan siapa gua, Bang. Kenapa? Berani sama gua? Gua nggak takut sama lu, Bang. Ayo. Cing. Nacing. Bang, si Nacing malah bengong, Bang. Si Blon. Tadi kan gua suruh beli empan. Mana beli empannya? Belum gua beli, Bang. Belum. Di sini banyak toko pancing. Ngejebuk, ronyok. Lu kenapa lu disuruh beli empan lu? Gua suruh beli empan juga. Iya, Bang. Kita teke nih. Lu jangan kayak kebanyakan anak warung mangga. Pelengah, pelengok, ngedangong, ngedangong. Jangan blow on, Cing. Lu gak mandang gua, ha? Gua anggota Ormas Masyarakat Internasional Sejahtera. Gua nggak pernah malakin orang per orang atau intansi. Gua mah yang gua palangin anak kecil. Blow on bener lu. Iya, ya udah tungguin. Lu sono cepetan. Jangan sampai lu bikin gua naik darah lu. Satu nangkalan lu. Kurang ngajar bener. Menang bewok doang. Udah mancing-mancing, Pri. Begini mah, Pri, gua. Udah ikan lu pada kelantih begini, Pri. Kagak jelas ini acing bang. Iya. Padahal mental gue udah bagus. Niat gue udah bagus. Tapi kenapa gue takut juga ya sama dia? Diomelin kan tuh jadinya. Gimana, Cing? Lu pasti berhasil kan ngelawan si Marco? Kentut. Nih yang ada gue diomelin sama dia tuh, disuruh-suruh lagi gue. Ya, si Nacing, si Nacing. Cing, lu gimana sih jadi laki pengecut banget lu? Gimana mau pacaran sama si Yani lu begitu? Ya udah jangan gitu atuh, Bang. Cing, lu harus percaya diri, lu pasti menang lawan si Marco. Tapi gue takut, Ing. Itu karena lu kagak yakin. Lu kudu yakin, lu harus tungguin tuh rasa keberanian lu tuh. Lu lawan si Marco. Terus gue kayak gimana? Lah, lu lawan, lu jangan mau disuruh-suruh sama si Marco. Emang lu numpang tidur di rumah si Marco? Bener, Cing. Setuju, Cing. Lu harus semangat, Cing. Lu pasti bisa, lu pasti menang lawan si Marco. Gua harus lawan kejoliman ini, Bang. Lah, iya. Betul. Gua harus berani sama Bang Marco. Lah, betul. Bener. Lu tuh laki, kodrat lu laki. Betul, Bang. Marco! Lawan sono. Begitu, Cing. Lu kalau ngamuk kan kayak gajah liar. Semangat, Cing. Semangat. Lu pasti menang lawan si Marco, Cing. Hajar si Marco, Cing. Semangat. Emang lu berani sama si Marco? Kagak. Emang lu berani, Mat? Lah, sama. Ya terus si Nacing nasibnya gimana? Udah biarin lah, dia ini babak belur lah. Iya udah deh. Ini kita lanjut ngopi. Iya. Bonyok-bonyok deh si Nacing. Iya. Biarin kayak nangke landek. Wah, kali ini mah gua udah yakin. Gua pasti lawan Bang Marco. Wah. Bang! Cing, mana empannya? Empannya mana? Bang, paling juga kagak beli lagi dia mah. Aduh, lemot ya. Bang, otak dia mah ketutupan bulu. Pantesan lemot. Aduh. Hah? Siapa? Siapa bener lu? Hah. Oh. Lah. Lah bocah. Nah. Gua lagi mancing lu timpa lu. Nggak bener. Biarin. Hah, enakan lu kagak dimakan tuh ikannya. Gua hajar juga lu, Cing. Lah, emang gua takut? Emang gua takut sama lu, Cing? Lah, emang gua juga takut. Alah kena. Beneran nih dia mah nih. Emang enak. Berantem. Aduh. Aduh. Ya. Aduh. Aduh. Jepri kurang ajar bener lu. Gua dimain pukul. Bang, gua nggak sengaja. Nggak sengaja.